Pnawn da, croeso i gwrs carlam Mathemateg TGAU. Heddiw fydd Mr Gwenallt Jones yn trafod gwaith rhif efo chi, a fydda i, Mr David Williams, yma ar gael os fydd cwestiynau ganddo chi. Diolch yn fawr, Mr Jones. Diolch yn fawr. Felly, fel chi wedi clywed, Mathemateg TGAU yr opsiwn Cymraeg. Heddiw ni'n ganolbwyntio ar gwaith rhif, so fel sy'n gweld ar yr ochr dde, so hwn yw'r sesiwn cyntaf, fi gyda chi tan 25, ffracsiwn o rhif yn gyntaf, wedyn ni'n edrych ar canran o rhif, so gyda a heb gyfrifiannell, yna byddwn ni'n edrych ar cynnydd y gostyngiad conranol, so eto ni'n edrych ar canrannau, byddwn ni'n symud mlaen unwaith yn rhagor wedyn i adlog, a wedyn i orffen ffracsiwnau pendrwm a rhifau cymysg. Byddwn ni'n edrych ar cwestiynau TGAU hefyd, jyst i amrywio i weld ble mae'r unna'n plethu mewn. Os fod unrhyw gwestiwn ydych chi, plis defnyddiwch yr question and answer sydd ar gael, a fydd Mr David Williams yn gallu ymateb i chi, okay? Falle bydd yn syniad i chi gael papur a beiro, falle a bydd eisiau cyfrifiannell ar adegau, os chi'n mynd i weithio trwy fe gyda fi wrth bod fi'n mynd ymlaen. Felly, dyma ni i ddechrau ffracsiwn o rhif, okay? So beth sydd gyda ni ar y top yn y bocs glas yw y dull ac enghraifft. So fel chi'n gallu gweld y dull gyda hwn i'n rhannu gyda'r gwylod a lluosi gyda'r top. So fel enghraifft, cyfrifwch 4 seithfed o 56 metr. Y dull i ni'n defnyddio yw rhannu gyda'r gwylod, lluosi gyda'r top fel mae fe'n gweud yn y top. Felly ni'n cymryd y 56 metr, rhannu gyda 7, sydd yn rhoi ateb o 8. Mae'n 56 rhannu 7 yn rhoi 8, so 8 metr, a'r 8 metr yna ni'n lluosi wedyn gyda'r top, sef 4 yw'r rhif sy'n ar top y ffracsiwn, sy'n rhoi 32 metr i fi. Felly 4 seithfed o 56 yw 32 metr. Fi'n mynd i ddangos cwbl enghreifftiau i chi nawr, felly na fi cwestiwn A gyda chi. Felly ni'n edrych ar hanner o 16. Nawr falle gyda hwn, byddwch chi'n gallu meddwl bod e'n falle un bach rhwydd. Fi'n mynd i wneud yn y dull sydd gyda ni fan hyn. Felly 16 yw beth sydd gyda fi. Rhannu gyda'r gwylod. Rhannu gyda 2. 2 yw'r rhif sydd ar gwylod y ffracsiwn. Ateb hwnna yw 8. Yna, yr 8 hyn sy'n dod lawr i lluosi gyda sydd ar top y ffracsiwn. Top y ffracsiwn yw 1. A mae'r ateb terfynol yn mynd i fod yn 8 dy fi. Okay. A fel chi'n gweld, os chi'n lluosi dy 1 ar y top, mae'r ateb yn aros yr un peth. Oes na fi cwestiwn ych, sef hon. 7 wythfed o 16, 16 rhannu gyda gwylod, sef 8, yn rhoi 2. Yna, symud hwnna i lluosi gyda'r top. Top y ffracsiwn trwy hyn yw 7, lluosi gyda 7, yn rhoi 14. Okay, so rhywun dull, rhannu gyda gwylod, lluosi gyda top. Mae'r ateb yma'n symud lawr i lluosi. Os na fi un bach arall jyst i orffen, a falle newn ni cwestiwn ang. 30 o 40 pint. Wel, 40 pint gyda fi, fi'n rhannu gyda'r gwylod, so rhannu gyda 10, i gael 4 pint. A wedyn y 4 pint yna i fi'n lluosi gyda top y ffracsiwn, a top y ffracsiwn yw 3, sy'n rhoi 12 pint. Felly, 30 o 40 yw 12. A dyna ffracsiwn o rhif. Croeso i chi i trial unrhyw rai o'r cwestiynau yma yn eich amser eich hunan. Os chi'n moyn nodi nhw lawr nawr, neu gallwch chi ddod nôl i nodi nhw yn amser eich hunan. Nesaf sydd gyda ni yw canran o rhif. Nawr, yn fwy penodol, mae rai cyntaf yn mynd i fod heb gyfrifiannell. So dyma rai heb gyfrifiannell. Fel chi'n gweld yn y tabl yma ar yr ochr, yn y bocs glas, canrannau syml sydd gyda fi yn y bocs glas, jyst i atgoffa chi falle o beth o ran canran y ffracsiwn. So mae 50%, yr un peth a fel ffracsiwn yw hanner, 1/2. A mwyn cyfrifo 50%, beth ni'n neud i ni'n rhannu gyda 2.
enghraifft, cwestiwn A fan hyn. So cwestiwn A yw 50% o 80. Beth i ni'n neud? Ni moyn rhannu fe dy 2. Achos ni moyn ffindio 50% yw hanner. So 50%, so 80, rhannu gyda 2, hanner 80 yw 40, felly mae 50% ar gyfer cwestiwn A yn gyfateb i 40. Okay, dyna faint yw 50% o 80 yw 40. Os edrychwn ni ar un nesaf, sef 25%, y ffracsiwn tro yma yw chwarter, neu 1 dros 4. A beth i ni'n neud er mwyn cyfrifo 25% yw rhannu y 4, neu haneri dwywaith. Okay? Haneri dwywaith golygu haneri fe, a wedyn cael ateb a haneri fe to. So os edrychwn ni ar cwestiwn B ar gyfer hyn, 25% o 24, so fi'n mynd i edrych ar 24 yw beth sydd gyda fi, rhannu gyda 4, mae hwnna'n mynd i roi 6. Beth mae hwnna'n golygu yw bod 25% yn cyfateb i 6. Okay, neu 6 yw 25% o 24. Yr haneri dwywaith, yr un ffordd gallwch chi haneri fe unwaith i gael 12, a haneri fe unwaith eto i gael 6. Yr un ateb i chi'n cael yn diwedd sef 6, jyst 2 gwahanol ffordd o wneud e. Rhannu dy 4 neu haneri dwywaith. Oops. Eiriadau. Fi nawr yn mynd i edrych ar 75%. So, does dim cwestiwn gyda fi fan hyn, felly fi'n mynd i wneud hwn gyda chi a fi moyn gweithio mas 75% o 36. So, fel yn gweud fan hyn, rhannu fel ffracsiwn 3/4, a fi'n mynd i rannu fe'r 4 lluosydd y 3. Beth mae hwnna'n dod nôl ato yw gweithio mas ffracsiwn o rif. Rhannu dy gwylod, lluosydd y top. Okay. So 36, rhannu gyda 4, 9, lluosydd gyda'r top, 27. Okay. So 75% o 36 yw 27. Ar gyfer 10%, mae 10% a 1% yn rhoi really bwysig. Yn enwedig pan ni'n edrych ar canon rif heb gyfrifennydd. Gyda 10% ag 1%, chi'n gallu creu unrhyw canon arall. So felly, er enghraifft, mae 10% yw 1 dros 10, ffordd i ffindio hwnna mas yw rhannu fe dy 10. Okay. So, edrychwn ni ar cwestiwn C. 10% o 70, 70 rhannu gyda 10 yw 7. Felly mae 10% o 70 yw 7 yn yr achos hyn. A yn yr un ffordd mae 1% ni'n mynd i rannu gyda 100. Felly os mae'n gweithio 1%, question F, 1% o 600 yw 600 rhannu gyda 100 sy'n rhoi 6. Felly 1% o 600 yw 6. Okay. Pan ni'n symud edrych ar 5% a 20%, mae'r 10% a'r 1% yn mynd i helpu chi. O ran 10%, fi gwared o hwn nawr. So o ran 20%, fi'n mynd i weithio 10% yn gyntaf. So os fi'n mynd i wneud y cwestiwn 20% o 30. Fi'n mynd i weithio mas 10%. Wel, 10% yw 30 rhannu gyda 10 sef 3. So os yw 10% yn cyfateb i 3, mae 20% yw 2 lot o 10%. So 3 lluosi 2. Achos 10% yw 3, wel fi moyn 20%, so lluosi gyda 2, so 6 fi'n dwblu fe.
Felly 20% yw 6, a 10% oedd 3. A mae hwnna'n sgil sydd angen i chi o ran ffindio 10% a chi'n gallu ffindio unrhyw beth arall mas ohono fe. Yr un peth ar 1%, mae 1% yn mynd i fod o werth i chi. A bydd hwnna'n fwy defnyddiol ar gyfer beth sy'n dod nesaf. Felly gyda hwn, yn yr enghraifft sydd gyda ni, mae 37% o 85. So beth fi'n dweud yn gyntaf, fi gweithio mas 10% ac 1%. Wrth wneud hyn, fi'n gallu ffindio unrhyw beth, unrhyw canran sydd angen ar fi rhwng 1 a 99. So 37 sydd angen, so fi'n ffindio 10%, rhannu 10, sef 8.50. Fi'n ffindio 1%, os chi'n cofio, rhannu 10, 10, rhannu 10, sef 0.85. So 10% yw 8.50, 1% yw 0.85. Ond fi moyn 37%. So fi'n lliosi 10% y 3, so fi'n lliosi hwnna dy 3, sef beth fi wedi gwneud fan hyn, i cael 25.50. Fi wedi ffindio 1%, so fi moyn 7%, lliosi hwnna dy 7 i cael 7%, i cael 5.95. So beth sydd gyda chi fan hyn, yw gyda chi 30% yw 25.5. Mae gyda chi 7%, sef 5.95. A beth chi'n neud yw adio nhw. Mae 30% adio 7% yn rhoi 37%. A mae rhain yn adio lan, fel sy'n cael ei dangos fan hyn, i 31.45 ceiniog. So dyna beth ni moyn, mae 10% a 1% yn pwysig i ddechrau ni off, gallwn ni ffindio wedyn unrhyw canran i ni moyn, yn dibynnu ar beth mae'r cwestiwn yn gofyn. So ni'n mynd i wneud 48% o 75 punt. Cam cyntaf, ffindio 10%. 10% yw rhannu 10. Okay. 1% hefyd yn mynd i fod o werth i ni. Yw 0.75. So wedi ffindio 10%, wedi ffindio 1%. Beth o'n i moyn oedd 48%. So beth sydd angen i fi wneud yw mae angen 4 rhan hwn, a mae angen 8 rhan o hwn. Os bydd hwnna'n rhoi'r 40 i fi, bydd hwnna'n rhoi'r 8, fi moyn 48. So 7.50 lliosi 4. Mae'n rhoi 30 punt i fi. So nawr 40%. Fi hefyd yn mynd gweithio mas ar 8%, so mae'r 0.75 lliosi gyda 8. So 8 lliosi 5, 40. 8, 7, 56. Ar 4. Rhoi 6. Okay. A'r un dyna beth gyda fi ar ôl, so na'r ail gam, na 40%, na'r 8%, cam olaf yw adio nhw gyda'i gilydd, felly mae 'da fi 30 punt, adio 6 punt, rhoi 36 punt. A dyna faint yw 48% o 75. So chi'n torri fel awr. Mae'n rhaid i chi mynd nôl i'r 10% a'r 1%. Chi'n gwneud unrhyw un o'r un. Credu ni fydd ddangos un arall o'r reina i chi. So falle newn ni cwestiwn D. 16% o 82. Eto 10%. 10% o hyn yw 82 rhannu gyda 10.
sef 8.20. 100 yw 0.82. Okay, rhannu 100. Trwy'n fi moyn 16%. So trwy mae eisiau 1 lot o rein i gael y 10%, a mae eisiau 6 lot o rein i gael y 6%. A'i adran nhw gyda'i gilydd i cael 16. Wel, gyda hwn, does dim rhaid dangos hwn, achos mae 1 lluosi 8.20 yn mynd i roi 8.20 i fi. So dyna beth yw'r 10%. Yna'r 6%. 6 lluosi 2, 12, 6, 8, 48, a 1, 49. A'r cam ola yw adio. So hwn oedd y 10%, hwn oedd y 6%, adio nhw at ei gilydd, 8.20, adio 4.92, a chi'n cael 13.12, a dyna sy'n cyfateb i 16, ac ansef cwestiwn done. Eto, mae fwy o enghreifftiau neu fwy o ymarferion i chi i drial yn amser eich hunan. Os chi'n moyn nodi nhw lawr. Yna i ni sy'n ymlaen i edrych ar canon o rhif gyda cyfrifiannell. Okay, so trwy'n mae gyda chi'r cyfrifiannell i'ch helpu chi. Nawr, eto mae'r enghreifftiau yn dangos i chi fyna. Yn yr enghraifft hyn, mae fe'n dangos sut i ddefnyddio botwm canran, sef y percentage. A ar gyfer hwnna, chi'n gallu gwasgu shift. So shift yw'r botwm lan fan hyn, a chi'n gwasgu'r bracket, os oes gyda chi'r cyfrifiannell yma. Okay. So na'r dwy botwm, chi'n gwasgu shift, a wedyn gwasgu hwnna i cael canran. So newn ni A, yna fi A i ddangos i chi. So beth byddwn ni'n gwasgu, y botwmau byddwn ni'n gwasgu yw 24 lluosi 74%. So shift a hwnna. A chi'n gwneud syth gyda'r cyfrifiannell. Nawr, chi yn gallu gwneud ffordd arall, falle bod rhai chi wedi cael ei dysgu mewn ffordd arall, neu ddangos i chi, falle bod chi'n defnyddio 74 rhannu gyda 100 i ddangos hwnna fel y canran, lluosi 24, na ffordd arall o wneud achos 74 dros 100 yw 74%, lluosi 24 chi cael yr un ateb yn y pen draw. Okay, so dull 1, os wedyn ni, dull 2, mae 2 ffordd o wneud cael yr un ateb, a bydde hwnna'n pint. Os edrychwn ni ar cwestiwn E, rhaid chi sy'n gwneud yn y ffordd cyntaf, byddwch chi'n gwneud 15 lluosi 68%. Os cofiwch gwasgu shift ar bracket i gael y botwm y canran. A mae hwnna'n dod mas i fod yn 10.20 ceiniog. Os chi'n gwneud y ail ddull, chi'n gwneud y canran, so 68 allan o 100. So 68 rhannu gyda 100 yw'r canran, lluosi gyda 15. Chi'n cael yr un ateb. Felly does dim ots pwy ffordd chi'n gwneud, chi'n defnyddio'r botwm canran neu defnyddio botwm y ffordd rhannu, mae'r ddau'n iawn. Un beth i pwysleisio, os yw'n dod lan fel ffracsiwn ar eich cyfrifiannell, mae botwm ysd, sef y botwm yma fan hyn. Mae hwnna'n gallu newid wedyn o ffracsiwn i digolyn. Dyna pam mae'r 10.2 da fi.
Unwaith eto, fwy o enghreifftiau neu fwy o ymarferion i chi i drial eich amser eich hunan. Mae 2 enghraifft i chi i helpu chi. Os chi moyn nodi nhw lawr, croeso i chi i drial nhw pan gewch chi gyfle. Dal ar y trywydd canrannau, ni'n mynd i edrych ar cynnydd a gostyngiad, neu elw a cholled falle bydd y rhai wedi dod ar draws. Elw yw profit yn Saesneg, neu pan chi'n edrych ar cael derbyn fwy o arian, na beth oedd gyda chi yn y lle cyntaf. Y colled bydde pan chi'n colli arian, so llai o arian, na neu llai o werth na beth gyda chi ar y dechrau. So dyna le mae'r cynnydd unrhyw beth sy'n cynyddu, mynd lan, gostyngiad unrhyw beth sydd wedi mynd lawr neu mynd yn llai. So'r enghraifft sydd gyda ni yw gwerthu car. Mae'r cwmni gwerthu ceir yn prynu car am 7,800. Maen nhw am wneud elw o leiaf 12,100, so cynnydd yw hwn, wrth werthu car. Pa pris dylai'r cwmni roi? Wel, ni'n goffi gweithio mas, falle bod chi'n gwneud e heb gyfrannu chi'n gyda, chi'n goffi gweithio mas y canran hyn yn gyntaf. So 12,100 lliosi 7,800. Wwpsi, dyddiadau. So gallwch chi wneud hwnna gyda cyfrifiannell os byddai gyda chi. Hwna'n dod mas i fod yn 936. Okay. Heb gwrfiannell yn amlwg, bydd eisiau ffindio 10%, 1% a dwblu'r 1% i cael hwnna. Un ateb sydd gyda ni. So mae 20% yw 936 punt. Dyna faint o elw mae'r cwmni am wneud. Felly os ydw i'n prynu am 7,800 a ni moyn wneud elw, mae fe'n cynyddu. Cynyddu'n golygu bod e'n mynd yn fwy. So gyda ni wedi prynu fe am 7,800, cynyddu yn rhoi'r achos o adio i ni. Okay, so mae cynyddu yn cyfateb i adio. Adio 936. So dylai'r cwmni'r gwerthu'r car am 8,736 punt i sicrhau bod nhw'n gwneud elw o leiaf 12,100. Ar y trywydd arall, mae gyda ni gostwng. So mae gostwng yn cyfateb i tynnu. So pe bai, os edrychwn ni am cwestiwn B, fel enghraifft. So mae Daniel yn y siop ddillad i gweld y trowsus ar werth am 40 punt. Os oedd sale 20% i ffwrdd ymlaen yn y siop, faint dalodd Daniel am y trowsus. So gostyngiad oedd tynnu, cynnydd oedd adio. 20% i ffwrdd yn golygu bod e'n mynd i lleihau. Chi'n cael 20% off, so mae'n mynd i lleihau, sy'n golygu bod e'n gostwng, sy'n golygu taw tynnu ni'n mynd eich arno. Gynta, mae eisiau ni weithio mas o faint o sale sydd. So mae 20% yn ni o 40 punt. So 8 punt yw faint mae Daniel yn cael bant, neu cael i ffwrdd o'r cost. Mae'n gofyn faint dalodd Daniel, wel oedd e fod talu 40 punt. I ni wedi penderfynu bod gostwng mae fe'n wneud, sef tynnu. Faint ni'n tynnu'r 8 punt, sef yr 20%. Felly mae'n talu 32 punt ar gyfer y trowsus. Eto mae'r pwyslais ar edrych ar beth ni'n gorfod wneud, so adio neu tynnu. So ni'n edrych ar cynnydd, so mae'n mynd i adio. Os ni'n edrych ar elw, ni'n adio. Os ni'n edrych ar colled, ni'n mynd i fod yn tynnu. Mae un i gael comisiwn. Bydd rhai nhw falle bydd ddim angen dangos unrhyw adio neu tynnu, achos mae dim ond y comisiwn i beth sydd angen. Ar un ola, 30% i ffwrdd, so mae'n debyg i'r enghraifft ni'n gwneud yn B. So gan bod ei ffwrdd, ni'n edrych ar tynnu.
Fwy o gwestiynau i chi adolygu ar hwnna. Eto'n amser eich hunain gewch chi cyfle i bwrw at i'r reina. Adlog yw'r peth nesaf. Ni dal ar y trywydd canran. Nawr, cwbl o ffyrdd o wneud hyn. So, yn yr enghraifft, ni'n benthyg. So, pan ni'n edrych ar adlog, ni'n benthyg arian ni rhoi arian mewn, buddsoddi arian mewn i fanc. So, yn yr enghraifft, mae gen i 8,500 gan fanc NatWest ar cyfradd adlog o 400 y flwyddyn, a ni eisiau holl arian ôl ar ôl 3 mlynedd. Okay. Un ffordd o dangos yw fel hyn. So, ni'n gweithio mas faint yw yn blwyddyn 1, wel os fi'n buddsoddi 8,500, fi'n gweithio mas 400, a rydyn ni'n adio fe mlaen. Achos os chi'n buddsoddi, mae'n mynd yn fwy, adlog yn mynd yn fwy, felly mae'n mynd i fod 8,840. Yr ail flwyddyn, ni'n dechrau eto. So dyma mae'r tabl dy fi fan hyn, i dangos i chi falle ffordd o ddefnyddio tabl i helpu chi. So blwyddyn 1, 2 a 3 gan bod dyn ni 3 mlynedd. Dechrau, wel yn blwyddyn 1, ni'n dechrau gyda 8,500 pint. Yr adlog yw 400. So mae angen i fi weithio mas, faint yw 400 o hwnna. Mae'r ateb yn dod yn 340. Felly erbyn diwedd blwyddyn 1, o da fi 8,500, fi'n adio'r adlog, sef 340, felly ar diwedd y flwyddyn ydy fi 8,840. 8,840. Felly ar diwedd blwyddyn 1, mae hwnna'r un peth ar dechrau blwyddyn 2. So mae 8,840 dy fi ar dechrau'r ail flwyddyn. Felly trwy hyn mae angen i fi weithio mas 400 o hwnna. A 400 o hwnna yn 353.6. Neu 0.60 os ni'n trafod arian, doiledig o. Felly dyna'r adlog sy'n cael ei ychwanegu, ond ychwanegu i 8,840 tro yma. Felly bydd gyda ni 9,193.60 ceiniog. Hwna yw diwedd blwyddyn 2, ni'n gorfod wneud blwyddyn arall, felly dyna faint sydd gyda fi'r dechrau blwyddyn yma. Fi'n weithio mas yr adlog, eto mae fe'n 400. Cofiwch ni'n delio dy arian, felly i'r ceiniog agosa, 367.74, a ni'n adio yr adlog hyn, y 367 pint, gyda'r 9,193 i gael 9,561.34 i'r ceiniog agosa. Felly ni'n edrych ar mae'r adlog yn mynd yn fwy bob blwyddyn. So mae'n dechrau off o blwyddyn cyntaf 340 pint, ond achos bod e wedi cynyddu, mae chydig fwy yn mynd i fod ar yr adlog yr ail flwyddyn, ac eto mae fe'n mynd i fod yn fwy eto achos bod yr gwerth yn cynyddu bob blwyddyn. Dyma enghraifft arall i chi, felly fe wnewn ni un o'r rhain, fe wnewn ni cwestiwn C i ddangos i chi. So yn amlwg byddwch chi'n gorfod gosod allan y tabl. Chi'n gorfod gosod allan blwyddyn dechrau adlog diwedd. Blwyddyn, so trwy hyn, dim ond 2 flynedd sydd gyda ni, so 1 a 2. Bydd rhai o'r ein 4 blynedd sydd eisiau 4 rhes yna chi, ond gyda rhai bydd eisiau 2, eraill 3. Faint sydd gyda ni o'r dechrau blwyddyn 1? Wel, dyma faint ni'n benthyg, 9,500. Y cyfradd adlog yw 200. Felly'r adlog ar gyfer blwyddyn cyntaf yw 9,500 llios gyda 200, a mae hwnna'n dod mas i fod yn 190 pint. Felly ar diwedd blwyddyn 1, oedd gyda fi 9,500, fi'n ychwanegu yr 190 sy'n rhoi 9,690 ar diwedd blwyddyn 1. Sydd yn golygu bod 9,690 dy fi ar dechrau blwyddyn 2. Eto, 200
Mae fe wedi cynyddu tipyn. So fi'n gweithio mas 200 o hwnna. A fi'n cael drwy hyn 193.80. Fi'n ychwanegu hwnna, so 193.80 at 9,690, sydd yn rhoi 9,883.80 ceiniog. Nawr beth mae'n chi fod yn ofalus gyda yw beth mae'r cwestiwn yn gofyn, naill ai faint ni'n talu nôl, felly os ni'n gofyn faint ni'n talu nôl, ni'n talu hwnna i gyd nôl. So ni wedi benthyg 9,500, ni'n talu nôl 9,883.80. Os ydych chi'n gofyn faint o adlog, i ni'n gorfod adio'r dou hyn. Neu gweithio mas y gwahaniaeth rhwng hwnna a hwnna. Felly ni'n adio rhain. Dyma faint o adlog i ni'n talu'n ychwanegol. Dyna faint o adlog i ni'n talu ar ben beth ni wedi benthyg, sef 383. So byddwch yn ofalus beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Ydy'n gofyn faint chi'n talu nôl yn gyfan gwbl, neu faint o adlog i chi'n talu nôl. Mae'r tabl yn ffordd o helpu chi. Nawr mae gyda ni ffordd cyflym o wneud hyn. So os bydde fe heb gyfrifiannell, bydden ni'n argymell y tabl, neu dull tebyg i'r tabl. Os oes gyda ni cyfrifiannell, ni'n mynd i wneud y ffordd cyflym. Beth yw'r ffordd cyflym? So os ydych chi'n cy unwaith eto, so 9,500 yw faint o arian sydd gyda fi. Fi'n mynd i liosi hwnna gyda 1 plus, na byddwch yn ofalus dy hwn, 200 cofiwch oedd yr adlog, yr interest, yr cyfradd adlog, ond mae rai fi ysgrifennu hwnna fel digolyn. A fel digolyn 0.02. Ffordd i gwybod beth yw fel digolyn, jyst newch y cyfradd, rhannwch e gyda 100, bydd hwnna'n rhoi fel digolyn i chi. So 0.02 yw 200 fel digolyn, felly fi'n adio 1 a 0.02, ond fi'n gorfod ysgrifennu hwn i'r pŵer nifer blynyddoedd. Nawr gyda ni hwn am 2 flynedd, so fi'n rhoi fe wedi sgwario, neu pŵer 2 flynedd. A byddwch chi'n rhoi hwnna mewn i cyfrifiannell, beth byddwch chi'n cael yw 9,883.80 ceiniog, sef yr ateb oedd gyda ni ar diwedd. So dyna'r ffordd cyflym. So dyna i ddangos un arall i chi, a fi ddangos B i chi hefyd. So dyna'r cwestiwn C. Cwestiwn B. So yr arian sydd gyda chi, neu yr arian chi'n benthyg, lliosi, a mae wastad gyda ni 1 fan hyn. Os chi'n lliosi beth y 1, chi'n cael yr un ateb. Plus, beth sa'n ni trwy hyn yw 5%. 5%, yr un peth a 0.05 fel digolyn. Eto, os chi'n gweithio fe mas, dyna'r swm i chi'n neud. So, adio 0.05 i'r pŵer nifer y flynyddoedd. 2 flynedd sydd gyda ni ar gyfer yr un yma. So 18,000, lliosi, cromfach, 1 adio 0.05, a cofiwch mae hwn gorfod fel digolyn, i bŵer 303 o nifer y blynyddoedd. Beth ni'n cael fel ateb? 20,837.25 ceiniog. Eto byddwch yn ofalus beth mae'n gofyn. Os yw'n gofyn faint o arian eich chi'n hala nôl, neu yn rhoi nôl, dyna'r ateb. Os chi'n moyn gwybod yr adlog eich chi'n rhoi nôl, mae eisiau chi weithio mas y gwahaniaeth rhwng faint oedd gyda chi ar y dechrau a faint oedd gyda chi pan chi'n talu nôl. Felly ar adlog yw hwnna. Sef y gwahaniaeth rhwng faint oedd gyda chi ar y dechrau a faint ydych chi wedi benthyg talu nôl. Wedyn mae gyda ni ffracsiwn pendrwm a rhif cymysg. So, eto mae enghreifftiau gyda ni fan hyn o newid o un i'r llall. So mae ymarfer 1 yn debyg i enghraifft A.
Okay. So falle na fi cwestiwn A gyfer y ddwy ohonyn nhw. So ar gyfer y cyntaf, fi moyn newid 14 dros 3 i rhif cymysg. A beth mae rhaid chi, falle byddai'n syniad i chi feddwl am, yw tabl 3, achos 3 sy'r gwirod, so 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, dyna tabl 3. Okay. Felly sawl 14 sy'n mynd yn tabl 3, mae 14 yn dod mewn hyn. So mae hwnna'n golygu bod 1, 2, 3, 4 cyfan dy fi. So 4 yw'r rhif mawr, achos mae 4 cyfan. Faint sydd dros ben? Wel, os y fi ar 12, fi moyn cyrraedd 14, mae'n golygu bod 2 dy fi dros ben. I gyd dros, dros pwy bynnag yw'r rhif. So mae'r rhif ar y gwylod wastad yr un peth. Felly 4 cyfan a 2 trydydd byddai hwnna. Felly mae rhai A yn debyg i ymarfer 1A yn debyg i'r reina. Mae ymarfer 2 felly na fi B ar gyfer hwn de. So 6 cyfan a 2 dros 3. Nawr mae dull bach gwahanol dyn ni fan hyn. Beth chi'n gallu gwneud fan hyn? Rhif mawr, lluosi gyda y rhif ar y gwylod, so 3. A wedyn chi'n ychwanegu faint sydd ar y top, so adio 2 bach. A mae hwnna i gyd, so mae rhif ar y gwylod y ffracsiwn wastad yn yr un peth, so rhif 3 ydw hwnna. 3 sydd ar y gwylod, 3 sy'n mynd yna. Cofiwch eich curlat neu bodmas neu bydmas neu corlat fel so lluosi sy'n dod yn gyntaf, 6 lluosi 3 yw 18, adio 2, 20 dros 3. Nawr beth sydd gyda fi, so mae enghreifftiau arall gyda chi fyna. Beth sydd gyda fi ar ôl yw jyst cwbl o gwestiynau TGAU. Fi'n gwybod dim lawr amser dyn ni ar ôl. Felly cwestiwn, fi wedi mynd i sgrol trwy ddo'n gyflym i jyst i ddangos i chi. Felly mae gyda ni cwestiynau TGAU fan hyn i chi. Amdano torri cacen. Torri fel 8 rhan. So felly chi trio ein amser eich hunan. Mae gyda ni hwn, canran o rhif, ffracsiwn o rhif, a wedyn canran o rhif ar y gwylod to. Gyda ni cwestiwn adlog i chi. So gallwch chi creu y tabl, digon o lle i creu y tabl fan hyn. So cofiwch blwyddyn, dechrau, adlog, diwedd. Gallwch chi llenwi hwnna, so 3 blynedd sydd gyda chi. Mae gyda chi cwestiwn 10%. Gweud dangoswch yn glir, tip bach i chi, rhowch rhif mewn, dewiswch rhif a wedyn triwch e mas. A wedyn cwestiwn, cedwch o'r cwestiwn olau i hwn. Canran rhif, ffracsiwn rhif, sawl chwarter sy'n mynd 10, gyda bod falle wedi un arall. A wedyn yr un ola, canran o rhif, gyda hwn, so gallwch chi wneud hwnna ar wahân, wneud hwnna ar wahân, gweithio hwnna mas, a wedyn cofiwch tynnu y ddwy ateb. Diolch chi am wrando, a gobeithio bod chi wedi gweld o fydd i chi. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Jones. Does na ddim un cwestiwn wedi dod i fewn ar hyn o bryd. Felly cymryd bod pawb wedi deall y gwaith oeddech chi'n mynd trwy fo yn fanwl o fanna. Diolch yn fawr iawn. A wedyn fyddan ni nôl wythnos nesaf yn wneud gwaith ar onglau. Dwi'n gwybod os da chi eisiau dweud beth cyn gadael, Mr Jones? Na, jyst diolch a welwn i chi wythnos nesaf. Ni.